Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa ia angni YouTube channel na·simang sakantikon angni bimingan Teng·rik Agitok Sangma. Da·alo na·simang nienga ian Teng·rik Agitok channel-ko. Anga na·simangna attam rikgitan grongrikram video-ko tarienga. Aro ia grongrikram video na·simangna ian man·gipa obosta ba mingsa ba minggniko anga ra·baemina na·simang baksa grongrikaniko dakenga, attam rikgitan. Indakemina da·alde na·simangna anga ia Afghanistan ong·a obosta aro A·chik a·song ong·a obostako anga na·simangna ra·baa, na·simang sakantian knana gita man·gen. Da·alo an·ching bang·a manderangan kna man·aha inema anga bebe ra·a. Jeksisa skutio re·angengachimna, ia skutio re·angmitingo bol cheksi maibakai ga·akdapemingna jikgipani skoo nangbikbakaha ineming knasona gita man·enga. Aro ia nangbikbakgipa mandeara bilongen mataboanirangko man·aha aro rang·gitik hospital-ona ra·angaha ineming knasona gita man·enga. Ia ong·a obostan Chandmari Mason Academy mikkango ong·aha ineming knasona gita man·enga. Da·ode bisong jeksisa skutio gadoe re·angmitingo maibakai ia bol cheksiara bisongo tiktak ga·akdikna gita nangaha aro jikgipani skoko dokgipaka gita dakeming mataboanirangkoba saknaanirangko rang·gitik ong·ataha ineming knasona gita man·enga. Basakobade mandeona rang·gitik indakgipa a·selrangba sokbaia. An·ching ian dakgipa dukko ka·genggipa manderangna de jean mataboanirangko man·engachim, maidakode ta·rake an·ching pilaniko man·gen. An·ching sakantian bi·ani chigisik ra·atpabo. Mandeni bimingkode janapaniko nikjanigimin aganatna gita man·ja. Indiba je a·sel ong·ongko ka·gengachim, an·ching sakantian dake dukko ka·genggiparangna an·ching bi·chakna gita nanga. Maidakode Isolni ta·rake an·ching pilataniko man·gen. Aro minggipan anga na·simangna aganatna skoenga. Assam a·dok Mankachar, Tipolpara minggipa songoni Garobadao puja manichenganiko nina ineming re·bagipa chadambe sakgni re·angpilmitingo ramao a·sel ong·emingna an·tangtangni janggiko gimatna nanga ga·akaha. Ia manderangni bimingara ong·a ian Maluk Chan aro Ahinur Islam. Noktangtangchina re·angpilmitingo uamangni salenggipa gari ta·rakprete salanganigimin bol ja·tingo chagakaha aro chagakemingna uamang mataboanirangko man·aha. Uamang helmet-rangkoba ganja ineming knasona gita man·enga. Uamang helmet-rang ganjanigimin skorango mataboanirangko man·aha. Uko Garobada hospital-ona ra·angachim. Uamango matarang bilongbeanigimin uamang an·tangtangni janggiko ia a·sel ong·anichi gimatna nanga ga·akaha. Aro minggipan na·simangna aganatna gita skoenga, ian Afghanistan ong·gipa obostako anga na·simangna da·alba ra·na pataiaha. Maina Afghanistan-o da·oba air strike ka·taiaha. Da·ode ia air strike ka·anio sak 8 manderang ia Afghanistan-o da·oba an·tangtangni janggiko gimatna nanga ga·akaha. Sak 8 manderang. Ia sak 8 manderangoni ia sakdok manderangde Afghanistan soldarrang ong·a ineming knasona gita man·enga aro sakgnide officer ong·a ineming knasona gita man·enga. Gimik sak 8 manderang an·tangtangni janggiko gimatna nanga ga·akaha ia air strike ka·anio. Ian Afghanistan-o ong·enggipa obosta, salantian an·ching Afghanistan-niko knasoode an·ching nikna gita aro knasona gita man·enga. Bisongo tom·tomani dongjaenga ineming an·ching nikatna gita man·a. Rute salrangonin bisongo da·omangba tom·tomanikon man·kujaenga. Indaken da·oba Afghanistan a·songode air strike ka·aha aro ia a·sel ong·anio sak 8 manderangde an·tangtangni janggiko gimatna nanga ga·akaha. Da·sio agangimin gita sakgnide officer-rang ong·achim aro sakdokde ian Afghanistan soldarrang ong·achim ineming knasona gita man·enga. Iakosan anga na·simangna ra·baemingna ia attamo grongrikaniko dakaha. Na·simang sakantian chakchikemingna ia angni video bakko ra·anigimin anga na·simangko dingtangmancha mitela gita kusi ong·bea. Na·simang chakchike ia angni YouTube channel-o bakko ra·aha. Na·simang sakantian chakchike ang baksa bakko ra·anigimin nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga na·simangko mitela gita kusi ong·bea, sakantikon mitela.